bocor, baru agak rapuh ki. Kalau kita sementara dalam penyelidikan. Dituduh tommi lagi telpon.